شنیدم دختر همسایه شوکنه. با شوکنه برام بگیرم مال. شهرونه ممکن Farruxo, Zebes, Shahboz. Poi liçeni man. Kabine çorda. Yakanda kune gul, yakanda kune gul, yakanda kune gul, labi khandanat sadqa, ey guncha dahon zira گوش که دگلسان گوش که همین ته دو گودک داری من یکم گفتم میگیرم گفتم اگه سنی سالی من رفته یا یوشتر نمیگیره با تو محتاج نه میگیرم اوکی تو چی حق داره مرا میگه که بروتاشا بگیره کار یا چت با بروتای من چیه ها تو نمیگه یخوای بگی اوخی عروسی بروتاکی نیتوی خب بگه زنگ بزنم доруе ки дар дасти ман мебинед Uzmax استحصال Турсия оригинал қадди шуморо аз 3 то 12 сантиметр баланд мекунад. ҳамчунин метавонад дохунҳои шуморо ба қувват кунад, данонҳои шуморо ба қувват кунад ва ҳамчунин устухонҳои шуморо пурқувват кунад. бародаро ва хоҳарое ки мехоҳанд дар бораи дору маълумоти бештар гиранд дар комментария даромада плюс нависед. худи ҳозир мо маълумоти бештару хубтар ба шумо равон мекунем. Ay naşi. Ana kına bak kim ha? Hopa. Ay. Kart ya bu. Ne. Ay ma tura kart oldum ko aga kazanati. Unam ne ma dodum hamura bige biyo. Oz miram xayo çama girmiyorum. Ne unam nomi xurdagi tabi ki bro ma da bu te. Eba çayı nomi xurdagi da çıkı mı bro? Ben ne dodum ne bro ra bu tamada. Nek? Mezani kaç suna? O mezanım kaç yak baya. Qati Muhsin çi? Bandita berahmır. O ma kati sınav mezanım üstestan. Tıra güftesine katima mezani. Yes sınav mezanım mı? да касе ба ҷон шайб ман не уна не гуфтум Eba ço. Bro ni yoftak mu? Em salmo. Bro üstestan hamara yoftak. To katıra yofku. Hamara yoftak. Ta. Ey musalmo rasi dakut. Nemadan arasi? Ma oklon kadın tiri disra. Ta. Sna dagane tu da точно раси. На терминатор ма заран мекна тирот. Та. Чуте? Хози бесте терминатор. Богречки очаша мега. Сари поворота. нигоҳ кун аҳамият додагӣ вақти хонат на диз мезана як кас ҳаму дизда намебинад камеро даже амрӯз кор намекунанд накнав як духтара хонатун барӣ раён дарак меёва бо махсус ҳаму занакое ки шиштагианд ку и бачаи фалонӣ нест и саъди бачаи фалон и духтари наму ки нест бераҳае анори навбари ман эй анори мода дасти дилбари ман сиё дастмола каҷ басти ба мӯет чӣ омадӣ москва брат Качокар гаштӣ? ҳичи не брат бу кору бор қатӣ колистонда чихе Ама тинҷа. ҳаму пишакчам чихе Ам вай морд. ҳач ҳад беақли хереска мегӯд Ба чӣ хегу? ну например мегуфтӣ ки ирӯз ба болои бомб хай ба пагашда мегуфтӣ ғалти хай баъд мегуфтӣ ки касал шиду ба мегуфтӣ мӯ ҳайвони хереска мегӯ Ҳамаро шуд бахшиш кунам. ҳамаш майла хае бибин чӣ хела Бибиди рӯз ба болои бомб буд. лави баҳр омадам афсӯс ки дар барам нестӣ нон та дар лави баҳр наисондам дилам барот гарини танг шуда зайнаб дӯстат медорам гирифтӣ рафтем далши лави баҳр омадам афсӯс ки дар барам нестӣ нон та дар лави баҳр наисондам мадина гарини дӯстат медорам гирифтӣ далши лави баҳр омадам афсӯс ки дар барам нестӣ нон та дар лави баҳр наисондам нилуфар кош ки дар барам мебудӣ дӯстат медорам далчи мерем нон Dastım dard mekine okuy. 15 taki digash monda sabr kir лави баҳр омадам афсӯс ки дар барам нестӣ No.
Подачка, аурт, подачка, аурт. Чё, кадака? Буда, хичи. Буда. Буза. Гобза. İyi stadion diş ki ne sayı kaka? Хмо медонам? Başka kardeşi. Мо балички машкарисам. Hey, نخود دادن از میسون بار پویس کنن. بخزین برای نایجی. بیا میریم در پویستون میریم بار بازی میکنیم. سلام علیکم برادرو. این فاروقی برند در وقتش سلافا فروش بود. این برادر در وقتش ستروی چید بود. این زیبس در وقتش چوی فروش بود. چوی فروش بود. این شعباز دده یک بای چی که پیش بود. بابای قند در وقت شمپیونی ماهیر بود. شمپیون بود. این برادرمو در وقتش چی بودی؟ کاندوکتر پیش بده. همین برادرو این حال دیگه در چی خانه هم کدوم دفعه در کوره کوره کرده شده دیگه باشی گرسوته کامجا барои чӣ ки ӯ пара свет дораву тарафи мо светош мурдагиам хоб چی گفت؟ мегам мекишем ози ворон янгатона ҷои нағзмедаш прогулка овардам. ирӯз зодрӯз дошта асалпачоним да чалаи тилло қати воздушнӣ овардам. зодрӯз муборак аз салима бимбирм барод. мара даста аз салимаам қадус медорум таки я бинен охи бо куркои бренди мепӯшад. худованд ҳаматон ранги ман хушбахт бошем. мехоҳам ки ами 2 сол пас аз 3 сол пас қати янгатон оиладор бошум. дӯстӣ медорум асалпачони май тофи Çok esene bugün halos ke. Bugün halos ke bacha. Çok esene. Спасибо за просмотр и дальше батуджики мегем подписаться к Незандиру Кабиджи канал Чилика Бардора. Сесаде шаси як волта, райдер ванилен подарка да дуруни торта. Басои бузбала, баробари гушка дани раб наҷм бакала. Адреналин тамази сарам, баробари задани бидмас